Mitãrusukuéra ha mitãkuñanguérape oñembo'épa mba'éichapa oñangarekova'erã oikóramo oñondive, pévapa hína ymaguare térãpa ko'ag̃agua. Ha avei he'i, kuña hógapente imemby partera chaéndi, pévapa ymaguare térãpa ko'ag̃agua. Upéi he'i, kuña oho tasyópe imemby hag̃ua, upépe jaheíta ymaguarépa térãpa ko'ag̃agua. Ha upéi he'i, jehai tembiapo ojepotáva okahárare. Escribimos los quehaceres del campo. Ha pépe ome'ẽ ñande peteĩ techapyrã hína, peteĩ ejemplo, ñembiso jovái ajépa. Upéva ñande jajeporekaimíta mba'épa hína umi tembiapo yma ojejapo va'ekue kokue reheve, ajépa. Ha upéicha opa ñane rembiapo ñane mbo'epy ko ára pegua.